Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине пула пин-пин ҫыннӑн ачалӑхӗ ытла та кӗске пулнӑ. Шупашкарта пурӑнакан Александр Свинцов вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул пӗрремӗш класа ҫеҫ чупнӑ-ха. Вӑрҫӑ вӗҫленсен вара 13 ҫулти арҫын ача аслисемпе танах ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑшӑн, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Паян та хастар та вашават вӑл. Александр Свинцовшӑн хӗлле юратнӑ вӑхӑт. Ҫамрӑкранпах хӗллехи пулла килӗштернӗ вӑл. Халӗ те 90 ҫулти ватӑ канмалли кунсенче ывӑлӗсемпе тата мӑнукӗсемпе пӑр ҫине тухма кӑмӑллать. Пулна пӗр пӗчӗккӗ чухнех юратнӑ. Калап-ҫке пӗчӗк шыв юхса юхан-шыв пурччӗ. Унтах арман лартнӑччӗ, шыв арманӗ. Ҫавӑн патне унта пӗчӗк пулӑсем пуҫтарӑнаҫ. Ыраш пӗтри, тӳкляшки тетчӗҫ чӑвашла. Ҫак пӗчӗк пулӑсем ҫӗлен пулӑ. Ҫавсене ҫунта каменьсем, чулсем айӗнче вӗсем вырнаҫатчӗҫ. Ҫавсенче алӑпа хыпашласа тытаттӑмӑрччӗ. Паян Свинцовсем ку енӗпе хӑйсене чӑн-чӑн ӑста теме пултараҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ. Пулӑ тытнӑ чухне нихӑҫан та тӗк лармаҫҫӗ. Утнӑран пӗрре шӑнмаҫҫӗ, тепре выляса тӑракан вӑлта ҫине пулӑ лайӑхрах ҫакланать. Пулӑ яшкине пӗҫерме вара Александр Васильевич никама та шанмасть. Малтан кӑштах посолить тӑватпӑр тӑварпа. Шыва яриччен. Ун пек тути тепӗртарах, тепӗр тӗслӗрех тутӑ пулать. Ҫулӗ сахал мар пулин те ӗҫсӗр ларма юратмасть Александр Свинцов. Ҫак ен ун ачаранах туптаннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул вӑл 9 ҫул тултарнӑ. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ, амӑшӗпе пӗрле аслӑ пиччӗшӗсем колхозра ӗҫленӗ. Килти мӗнпур ӗҫ пӗчӗк Саша ҫине тиеннӗ. Пиччӗшӗсем талӑкӗпех хирте ӗҫленӗрен Саша вӗсене апат ҫитерме ҫӳренӗ. Хӑйсем каннӑ вӑхӑтра Сашӑна суха тума ирӗк панӑ. Арҫын ача ҫакӑншӑн хӗпӗртенӗ. Вӑрҫӑ тискерлӗхне курман эпир, тет вӑл паян. Апла пулин те тӑват ҫул хушшинче ачаран колхоз ӗҫне туллин хутшӑнакан ҫын пулса тӑнӑ вӑл. Ҫавна май пиллӗкмӗш класа сиктерме те тивнӗ. Тислӗк тӑкма ҫӳрерӗмӗр, турттарнӑ рӑпапа уя суха тунӑ. В общем, и ларса ларса хамӑрах пӑхнӑ, хамӑрах тӑрантарнӑ. Виҫҫӗмӗш ҫулта уже колхозра суха плуга тытнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленни пирки ирхине кӗтӳ хӑвалама тухсан пӗлнӗ вӗсем. Ашшӗ кӗркунне таврӑннӑ, анчах пӗр-икӗ уйӑхранах амӑшӗ чирлесе ҫӗре кӗнӗ. Ывӑлӗсемпе пулӑ яшки ҫиме пуҫтарӑнсан та камера умӗнче те Александр Свинцов йывӑр пулнишӗн, ачан аслисемпе тан ӗҫлеме тивнишӗн ӳпкелешмест. Ҫакна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хастар ӗҫленӗшӗн медаль ҫирӗплетет. Ӑна вӑл 13 ҫултах тивӗҫнӗ. Ӳркенменни паян та тулли пурнӑҫпа пурӑнма май парать ӑна. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл купӑс каланӑ, сӑн ӳкерчӗксем тунӑ. Паян вара пулла ҫӳреме вӑлтасем ӑсталать.